cái tal video top đi bay. So guys ta bung jan. Hello Mia ni. Hello everyone, hai halam sono rojo no ani cái tal video wo tai tini ang ta mui song na ne di tini hinggang ke kunia wo no mane kunia wo no masala paste khlai kya masala bonte di sum piazo ke yang hingke tok ti bai alu songnai tok ti hingke ta kumpotoi ga alu boruwi nya kha hingke tomato borai nya kha hingke tok ti hingke to ang rawi si baji khainai hingke tok ti ali sa pai tu heman bisingo se ko kaisa kosok ta kumpotoi asdam 70 টাকা aliwo yango 70 টাকা aliwo absin hade ko kosok pan tam je kiri ma sinja khainai ne gere pura kirima sinjang za khang mono no guja ka ba pa hai to emne nge hai pana really ata hanya sing ke ba choto takari payment bisingu se kasha nosto ta ba kai ko mane ro jang ke bang ma yang ke to tai musa thalik mui borok khai mani ko site to ang kom no riwa ban ba na sa kala bong liya thali mui borok anaji thali mui borok sab please tola comment khalai de ang hingke to baji rok thokje gamse mui borok ma sungisa jagota kaya ko karai box seri kha so guys ta bok kan to ba seri tong ang to suman bagai kuburi thang ke oi khadiu samjan hari bahai kha ya yang kani mui borok ko risum rogri riba kha risum rai tabo kari kha so guys tabo hingan masla rogri ui ko thamai dum kha kisa ke ang tabo doi risinai to bai song tabo hingan ke ani mui mon kha kasi masla bazar thangje ge maya sini room gana tongnai bai bini orose gajam pholinya he kata bini kha khum to bo kaijak tongo ke ba ani mui mon kha sompor rogo hinke tang nok ni boro be kok sai tongoi kemalia ke batawi kwan tok tui ba alu tomato song mani bahai nang jaka comment khlai ri belain thok soka and song jutna no phung ka ham angke basa khang khana yang view mang manayo tamni bagai himale kon hari shari tak phan je kisa tongko noro badur no do nok no ge sami ado shari kisa tongho dina aju ga sa shari bangkha pa ang basa pruta shari markham bang suka tin to mohala ya te bang ka aju go sab bera kya please comment khlai di ang ke to bera ya ke direct mai mu songwi no tin ke complete ngai no ro be man la kha ke tam song ka ga busim no ro share khlai siwana ob ke to mai se mia hor ni mai ke sang mo thong ge ja tai ob tongo mia ni thalik mi borok song mani mo thong jak mo bo yang tongo mia ni tokti mui suru gravy simi tongsu abo muthongjak ketai mokhe dini phungo songmani de muya pura bosok pura thasung suka bandari jak khontare songmani mane mui borok ta markhan thoksena sonchar nemer markhan thokai konare ta yang go tongo special ang ke to mui song burum no communication khapi ui sang to mui songo konare mota mosteng nara comment kai sadi ang sali ado abo muya khon tali bai ta mosteng mojang mani aba ang te mosteng deng kha nara comment kai sadi do ang sali ya ang tini emne sar sato ba samase kampaye ri rok subaya kon bai ri rok lam ro khmai ri rok lam nyai mami rok songbaye gas rok khubaye mani rok khubai nai ne mase 8 ta se baju asgang sok nang khata tini mane asuk ko tamin chanai asuk jora kom bayang bahai ke tini songoi pai be kha hai hinai ta ko ani mo prai kai mani ang kolok tong ba ke ko nai di buruk nawi aba hasal side onek hasal ang zoom ka phuno goi tongo nahare ko faisang kha ang busuk sal nong no phuno gana iko ang khero ang ke mo prai to friends song han hai malai firan ro bai mai jaga na tabo sara ta tamai tong kha duty than nang nai hello friends song han halam sabonor chitna na ani katal video
Ke norok waisa mane tam chanai put kango phai male laya onek no balokha ke khalakya tini kisa sa norok bai kisa kok salai ne hne abuni bagai ang tini kisa sa dogano tini customer rok basu kare tini to sande abuni bagai customer rok kare ke bizi rok bo ya ke babono kisa sa to ro salai juana hne nya kisa video sinamanta mane saran maka sarami man ba pa lajib le het bana ke tabu ko ke ukari dogan rokta no ke oroni dara songto khorok nei no khela naina thangjak tin to semi final ko baksge sau final baksge sau semi final chania tamo gai 26 to final ne khnau ba seman nogo ngai to song thangai nayo but or dc aro ngai naina musunya mane pokha phayata naina ne gaban bai thangjak dia je borok ngai dara song ki to ai rogo bo mane tu tinbar hayo nai kha ke angmo no thakin tongo ke babono ke hitam sabono ro bo share khena nei ab to kuna se important ko ge hedi bana ke he bano kuno ko brok phano kre ke brok phan kise share khaise bana nai tai sab sab ni yango wati phage comment khlai di tabuk to tabu sharik ni baji tongo 350 kita wati phai tongo romai tongi siyango to ikonai di ba song sinyang wati phai tongo nai thoto ke thopsa thop nai saising ke bangi tongmani sido saising te wati bang tongmani si ang apuro video khlai tongo ke ba sek norok bai ane norok no phnubi manle ata ek phai dogana sukja gorok bazar thana hin tongmani yakhak para thana hin tongmani tine saiman yakho 5000 thangjang no para thana hin 1 tong tongo tine ang jodi thangka hinke ba norok bai share khlai na norok bai malai ne thangporo an video ne choya kari nai tong bai song tabu hungka hinke dogan roga ko fai nai tabu sang parao thangi tonga ni parao hinke ta khorvongi tongkha hinke ba obono thangmale thangphai ke dang to thangphai se tabu boya so bari tongo hinke ba norok no phonang nai hin tongmani nogo thangka malai ne hin tongmani nogo ni boro wai time spend khaimang no jora bahai ke lai thangka siliya video khaina pojonto se muitu gori kha angka to na katsidi ang next time jodi para thanga ang yang phuno gana tai bisi din gori kha kalbere rogo ganai tongkha angka borok ni bage nog rok thangga mane thangnai afur rogo norok share khaile ne to tabu hungka ga chang phai sok pai ne jirai niya bazaroi ko thangi tong pong lai dang ka jirai niya bazar to obri ya ko din to shanti ani bana ka to chotna na ham bai lai ji pa chachar lagi di tong mani bagai